Михаил Игнатьевпа Сергей Васильев наркотиксен саккунсӑр ҫаврӑнӑшӗпе кӗрешекен службӑн Чӑваш Енри управленийӗн ларӑвне хутшӑнчӗҫ. Унта паян управлени ялавне пахаларӗҫ. Раҫҫей Федерацийӗн наркотиксен саккунсӑр ҫаврӑнӑшне тӗрӗслесе тӑракан службӑн Чӑваш Енри управленийӗ Хӗрлӗ ялава ҫӗршыв Президенчӗн 2011 ҫулхи кӑрлачӑн иккӗмӗшӗнче алӑ пусса ҫирӗплетнӗ указӗпе килӗшӳллӗн тивӗҫрӗ. Ялав пусмине авӑр ҫумне ҫирӗплетнӗ самант уйрӑмах хумхануллӑ пулчӗ. Ҫакнашкал ялавсене ытти регионсем те ҫывӑх вӑхӑтра тивӗҫӗҫ. Вӑл федерацин ӗҫ тӑвакан влаҫ органӗсен официаллӑ палли шутланать. Пирӗн вообще федеральная служба 13 ҫулта, 2003 ҫулта 11 мартра указан президент указӗпе пуҫласа уже эпир пӗлтӗр уже вунӑ ҫул иртсе кайрӗ. Пирӗн федеральная служба, но территориальные органсем тоже ҫавӑн пек пулса. Ялав хамӑра пан вӑл питӗ пысӑк уяв тенӗ пек питӗ пысӑк тӗслӗх ҫамрӑксене те, хамӑр сотрудниксене те. Михаил Игнатьев ялава чаплӑ лару-тӑрура парнелени Раҫҫей Федерацийӗн наркотиксен саккунсӑр ҫаврӑнӑшне хирӗҫ кӗрешекен Чӑваш Енри управленийӗн ӗҫне тивӗҫлипе хакланине пӗлтерет терӗ. Управлени вунӑ ҫул каялла йӗркеленнӗ пулин те чылай пӗлтерӗшлӗ ӗҫ тума ӗлкӗрнӗ. Саккуна пӑсакансене явап тыттарнӑ, темиҫе килограмм наркӑмӑшлӑ хутӑш туртса илнӗ. Пирӗн Чӑваш Республики территорине илетпӗр пулсассӑн, ҫак ӗҫсем эффективлӑ пурнӑҫланса пыраҫҫӗ. Кам паянхи куна ҫак япалапа усӑ курас тет, вӗсене вӑхӑтра тупаҫҫӗ. Айӑплӑ таки, айӑплисене наказани параҫҫӗ. Ответ тыттараҫҫӗ. Ответ тыттарни парать хӑйӗн результачӗсене. Пӗлтӗрхи ҫул эс пулсассӑн пирӗн Чӑваш Республики терринче пӗр ҫын та вилмен. Ку вӑл каласа парать, пӗтӗм органсем, пӗтӗм влаҫ органӗсем кам ҫак енӗпе ӗҫлесе пырать, эффективлӑ ӗҫлеҫҫӗ. Шанса тӑратӑп, малалла ҫак ӗҫсем обществӑлла организацисем хутшӑннӑ май ҫавнашкалах Чӑваш Республики ҫӗрӗ ҫинче пурӑнакан ҫынсем яваплӑ пулнӑ май эпир тата ытларах ӗҫлессе эпӗ шанса тӑратӑп. Ялава пахаланӑ хыҫҫӑн наркополицейскисем ларӑва пухӑнчӗҫ. Иртнӗ ҫулхи ӗҫ-хӗле пӗтӗмлетсе кӑҫалхи тӗллевсене палӑртрӗҫ вӗсем. Тухса калаҫакансем пӗлтернӗ тӑрӑх, наркӑмӑшпа туслашакансен йышӗ ҫӗршывра ӳссех пырать. Унӑн витӗмне ытларах ҫамрӑксем кӗрсе ӳкеҫҫӗ. Наркотиксен саккунсӑр ҫаврӑнӑшне пӗтерес тӗллевпе ҫӗршывра ҫирӗп мерӑсем йышӑнчӗҫ. Ӗмӗрлӗхе хупса лартасси таранах. Хӑшӗ-пӗрисене ҫакӑ та хӑратмасть. Наркотиксен саккунсӑр ҫаврӑнӑшӗпе кӗрешекен Чӑваш Енри управленийӗ халӑх сывлӑхне сиенлетекен хутӑшсене, вӗсене хатӗрлесе халӑх хушшинче саракансене тупса палӑртас енӗпе аван ӗҫлет. Федерацин Атӑлҫи округӗнчи регионсемпе танлаштарсан пирӗн кӑтартусем лайӑхрах шутланаҫҫӗ. Анчах ӗҫлемелли тата нумай. Ку енӗпе наркополицейскисем малашне те ҫанӑ тавӑрса ӗҫлесшӗн. Олеся Русакова, Андрей Спиридонов, Республика.